Ирина Картина-Чаркова хонҷых Кызылда тӧреен. Андох хоос школазын тоозып, ХГУ-дағы искусство институдында пілізін алғытхан. Соонаң Новосибирсктегі хоос институдында ӱгреніп, ХГУ-зар хатап айланған. Мында ол студенттерні паза олғаннарны хоостирға ӱгретче. Хынысчатхан чииттерге алай сӧбіре тӧстирге пӧгінчеткеннерге пос холынаң хоос чайап саларға полысча. Сах андағ мастер-классты Ирина Чаркова Ағбандағы «Чылтыс» кӧзідіг туразында пирген. Аны ол кӧзідіг парчатхан туста вторник, четверг паза суббота сай 15 частаң 18 часха теере пир турарға сағыстығ. Мындағ оңдайнаң чайаачы кізі «Чылтыссар» пастағызына тоғыстарын сығарып, идӧк 30 чазын таныхтаан. Пістің хоосчыларның аразында хайдағ-да уғаа иптіг, уғаа чылығ кізі тӧӧй, тоғыстарынаң хоостыра чізе. Прайының тоғыстары пірдее пу, тігі ниме, чуртастың хайдағ-да кӧзідімнері нимес пірдее. Кӧбізі тоғыстары аның сағынған сағызы. Кӧзідігге прай чибіргӱс тоғыс сығарылған. Оларның кӧбізінде Иринаның толбаан сағыстары чайылғаннар. Итсе дее Италиязар парып, Венециядағы каналларҷа кимеліг чӱзіп алар сағысты ол ам даа тастабаан. Европаҷа чӧріп, Францияның сіліг орыннарында пол парыбызары алнындағы пӧгіннернің чардығы полча. Сағам за аның кӧрізіндегі талайны паза парустығ корабльлерні піс аның ӧңніг хоостарында ла кӧрчебіс. Автор хайахтығ сырның прай чарых ӧңнерінең тузаланча. Аның кӱзін чонға читір пирерге кӱстенче. Аның тоғыстары кӧбізі мындағ туразар, пірее кізі тігі, пірее тойға ба сыйлап пирерге чарир. Тігі сіліг, тігі туралы істін чахсы чарыдар. Прай тоғыстары хайдағ-да иптіг пазылған. Че чир-суунны, хынызын, пос чиріне тартчатхан тамырларны Ирина Чаркова кӱннің салғағында кӧрче. Аннаңар даа аның кӧзідии «Кӱннің ханаттары» тіп адал парған. Хайзынаң пістің кӧрігҷілер сентябрь ай тооза таныс поларлар.